toimetada kontserdil 500 aastat muusikalist saladust. Ja see pealkiri ise juba annab teile ka vihje, et selle pilli ajalugu läheb tagasi 500 aastat. Käsitööna ja siis nende tornikelladel on samasugune pult, aga siit nende klahvide küljest lähevad siis pikad trossid, umbes 5-10 meetrit vastavalt sellele, kui kõrgel need kellad on. Ja ots seda pilli on siis juba tõesti raske mängida, et see 10 meetrit toimima panna nii, et ta muusikaliselt ka hästi kõlaks. Eestis hästi palju tutvustada ja minu selline unistus ja soov, et siiski neid pille Eestisse tuleks, sest pakub inimestele väga palju rõõmu.